Hala Langlokso along Sainik School ahut neliphan nangkidnap ke neli ta karjap lo pulo. Neliphan nangkidnap nang, nangtum pherere. Neli arjap togi lake. Lapen komat ma ladak compensation amen pen komat me hana kebai aphan neliphan nangthan neli ke. Phone lo pon neli ke, cheki neli ke. Cheki neli ke. Nangli khei aphan chojori lang neli. Dak keduk kelak arat, Rongkre cherat longle. Ha aphusar phisar pen nangkaboche, mesen, kemesen, ingthirjir pen kedo arong lake. Lasi laso longle abangke nelitum ahin pen abangke pek thekthe lapen papi ta longle. Lake neli pini labangso alam chak lo. Lapen nanglitum ningdi nangne. Lapen nanglitum arjap thip nangji Rongkre cherat ta. Rongkre cherat ta, komatne compensation amen pen nangkebai aphan pen nanglitum Rongkre cherat lapen hala rong asar atum pabisar nang customary law pen. Dei? Nang longle kechojor abang komat lapu pabisar nang hala. Rong asar atum le pabisar nang. Itum rong asar kepek ke lahelo mati dei. Nang longri kechojor, longpat kechojor aphan kapabisar pulo tangte rong asar dolo. Halatum le pabisar nang. Lasi ningdiri nanglitum. Ilitum ningkan 75 lo. Dak Dinhum arat, Luthinlangso arat, lapen Rongkre cherat atum kachonghong, mentu si tovar keme vanpo ma pu kachonghong ningkan 70 an lo dei. Pini anta itum tovar keme chehela dolongle. Ilitum abot aphong aphong election nangpahai. Vote kejok ale kopilo kelong itum. Non ale pilo itum nangpi ke longle nangjor pipo dei pu chot. Kalima? Longle nangjor pipo pusi itum anon ke nangchak ke dei. Itum kroithek nangne. Tuliram Ronghang lapen kedamtang a-CM ta pini arni anta matha. Labangso rong chingthur thelang pu pini ta lamthe si ningje ser hai bang ave. Lasi lahai asong japo atum ke hala keche aso Bengali somaj akeng pakarum do atum atum ke. Khei aphan le karjap kali. Halaso akeng pakarum pusa khei amat non anta chingthur un-e det latum. Chingthur un-e det bang latum. Lasi pi lason longle kachojor dia sign alangtum klem nangkok. Halabangso longle komat aphan lo nang ma lo nangpanongpi ke. Ru Semson Sing Ingti si itum nangpanongpi kang. Pini Luthinlangso Dinhum pu kachipulong ta Ru Semson Sing Ingti ajoine. Tuliram Ronghang ajoine kali. Amarsing Tisso ajoine kali. Dorsing Ronghang ajoine kali lagi. Ru Semson Sing Ingti kachepaduk. Inglong karlu ajoine alangli. Halabangso longle ke itum chujeng bajer itum kethekthe lagi. Tuliram Ronghang apo labangso longle na, laso longle havar nangpan kali. Dak Luthinlangso arat chepaduk, Ru Semson Sing Ingti abang hal, Singhason along nang krak si abang halaso ta. Pilo, isi a-district hadak si headquarter kimpuan abang kamatha tu. Si labahai along si non, laso government pilo BJP development, development pu atum longle chojor pu. A development pilo theklong itum. Tovar anta avelang. Current anta avelang. Ano pu ke chingthurpiklo. Tuliram Ronghang klempiklo. Development klempiklo pu. Kono development gente. Gari anta pi itum kacharchong nangsi damnang gente. Kali putha. Keso chepon itum kacharchong si damnangji. Non anta gari pen chepon nanglang. Pu ke Digital India ta. Digital India, Digital India pu itum digital longlo ma dah kata. Network ta avelang. Network ta tilam lo, current ta avelang. Lasi digital tho. Kecheparoka ke. Lasi chapri pu he. Osomar aron chinilo dei. Itum lasi ke chapri. Hala rong along do be, hala town along do la. Chethan kok la, mi jokrai, jokrai he. Hala sona CM nang lagi. Aho lang, alangli bike angso arlo krak si lam than nang kenangsot tangte. Ari ode tin tin bike kesalo, keselai bang kali lake. Hala kongsi bike alongsi pechal lo te lake, mo chingkoi tu pulo tangte, apran te dam thui ente. Kali putha, lasi, J.I. Kathar sir ke itum aphan gyan si nangpi. Knowledge. Itum aphan gyan nangpilo. Nangtum na pini gyan long la pini Sixth Schedule le komat aphan lo kerai. Forest along le komat aphan lo kethikpi pulo tangte inglong aso aphan si nangthikpi. Labangso forest along ke inglong aso atum aphan ke atum ke patta ta pinai forest aik along do mo alangtum matha nang. Alangtum harchu. Kere dunlo, Delhi ta dunlo. Mo nangpatha nang itum aphan se sangho. Halaso ateng pen ke itum aphan ke patta si nangpi nangji. Nang eviction ji ke heloving alam lang lake. Ako labangso longle ke keche kebe aphan le kethikpi kali lake. Itum dak Karbi pini ke dak itum mo pen pulo ke. Monsam itum dak dolang. Mo labangso hydro project nangkintanglo pulo tangte itum kedamtang theklong ke di. Umrangso along Sabina Ingtipi apran kedam nang ke labangso dam kekim pen ajoine lo. Labangso dam kekim pen ajoine si alangli apran kedam nanglo. Halabangso abangphutin konat pen lo kelang ke UP, Bihar pensi vangji. Hai, pilo Gujarat pensi vangji, Rajasthan pensi vangji. Hala ke Karbi pu aning avelo. Inglong aso pu aning avelo. Kangjinso pu avelo atum ke. Halatum itum aphan nangthekpilo disposal glass. Chodetpo bang chorpo, itum aphan ser pule nangthek kali. Hira pu itum aphan nangthek kali. Halatum ke khei pu, inglong aso khei abi pu ke echet ta avelo itum along ke. Lasi lason abangphu, lason keklem orlangno CM atum aphan, IMB atum aphan ke dim klong kachak nangne. Chak nangne itum, longle chojornoi pule itum council along pangni kali. Nangtum aphan nangpahai ke dak keduk kelak arat aphan pachingthur nangji pusi ilitum council along chetoidun. Council along chetoidun itum. Nangtum longle chojornoi pu. Pini labangso longle ke Tuliram apo akhi longle kali ke lake. Tuliram apo akhi longle kali lake. Amarsing Tisso apo akhi longle kali. Bidya Sing Engleng. Dak ke alang ke MLA keman ong abang lo ke di. Itum pamanpik lo ke. Kipu lo pini anta ase chipatoi dak kente. Mo pen pulo ke di, hala Bangali somaj akengpang aru dokok pulo. Lamthe si kaningje neli latum. Akengpang aru do apot ke itum chinglo mati. Monit aphan isi sak, pini an sak het pute. Halaso amonit thur-un-elo lake. Manture ta thur-un-elo, komat la pathur ke itum si akeng hekdun chunang hilang non. Laso angdeng si do lahai itum. Lasi non kevangji apor ahut abang pini committee seng dana. Laso committee atum darjap klukhai nangji. Halaso pilo Borjan along solar project asor a-committee ason arjap klukhai abang nang. Kachijor abangphu aphan nangne. Neli ningje dali, kachijor. Labangso kachijor, kachijor pu abang ke itum klem nangnelo. Kedamtang itum theklonglo. Lason kachijor asong japo aphan itum ke Karbi Anglong lasi itum reject det nang. Lasi itum adet jokji. Lason kedokok apotsi itum pini ma jok thekthe lo ke. Pini Tuliram Ronghang atum si itum aphan khip pajokji pu. Amang ta himan melang latum non. Alangtum hapre hapre longle alangtum non. Rubber akhiti klemlo. Thingnu-elo. Seta pini dak lo chinlang ro aphan patta pinai nangtum patta dolo ma nangtum ri chirung tha ba. Patta dolo ma? Bang ko-an lo kave? Ante halatum ke pilo. Purthimi akemang pu ta dodo ke di. Patta longdunlo mate purthimi akemang lo. Longlo ma? Lake, lake abang ke rat apai teman apa manghu aphan chok. Lasi ning bi nangne dei. Ilitum asar J I Kathar ajak kluk. Lapen labangso kapachesong aphan abang itum public relation a-secretary komat lo te Bikram Hanse kehai dulu. Alang aphan komat lo penang ha foreign country le itum toidun nang. Mo ha Delhi le don ta itum toidun nang. Alangli pachesongdun nang, lasi hala solar project kami ADB pen ta pa-reject plotlo, pa-withdraw detlo. Kali lapu kali thulang, council atum si ako tangka chevoi chunanglo ha ADB aphan. Prank chitu chunanglo. Alangli ke katu ba join lo, alangli kai tang sar along pen gyan kelong ponlo. Dei, lasi ning biri lapen komane Orunodoi pen man itum ke longle chejor detlo oi pu abang klem ri anta. Dei, nephan Orunodoi nangpipedet pon longle pidetpo boi kroi ri anta. Orunodoi ko-an lo lang ke? 1200 ra apela pharo krehini ra pokeveji. Bang nangli longle nangthijok lo tangte ko-an lo kelong ke puta. Ante, lahenlo. Para pupu ke di, sabka saath, sabka vikas pu ke, vikas kali alam ke bina pulo. Assamese alam ke. Nangke phalang nolo non nangke. Dei, ako dak isi ta phere meme do. Beti bachao, beti padhao pu ke. Itum asomar abang dak mo ani si ke. Ajo phirlo ke ta iphan asung kumi. Labang ning chibi today. Lasi lason abangphu, lason adani amani itum nangne. Non ateng itum do nanglo. Non me itum monsam ko-an itum kedo medi. Ajo phirlo le itum dam ta thang kesung ave. Mana itum pini kesung do ma? Mo ani si halaso kesung machang nangkok ye. Lasi ne kadokave aphan choro si lamthe cheklo, kardom.